Muerto ya cuando encontra con el un guardia. Ali na si duty na Atomic Zamboanga na Giwan Highway en Denantes lang. Con el guardia, ya puede conocer como si Julio Morales, 51 la edad, residente de Putik, kay guardia desde agency del Three Aces Agency. Del primero, pensaba mga residentes na lugar que biktima de tiro el biktima, pero na initial investigación del PNP ta aparece que lanchada gali con el biktima de 8 veces usando el de este mismo cuchillo el causa del de su muerte. Por medio del un CCTV na lugar, ya puede saber la autoridad que intensyon gali del dos mga sospechaw tamunta na pedicab, el ruba con el nuevo, azul XRM del biktima, que 3 días pa lang ya sale desde Mandebe Este. Ta-procura pa ahora investigar la autoridad para puede identificar con el sospechaw, pero el motivo, ta aparece, amo el carnapping. Asigon con el PNP, que relevo lang gali sa biktima na lugar para bisya. Taman aviso el PNP ahora con el mga dueño del motor, que debe estar cuidado con este ataque también del mga ladrón de motor aquí na syudad. Evita asigon man park también ng mga lubrigo lugar. Albert Luna, Dateline Zamboanga.